Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khassa bil fadli wat tashrif syahr Ramadan. Wa anzala fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, dzul fadli wal ihsan. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsiran. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Hakim, ya Fattahu ya Mubin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan yang mendapatkan kasih rahmat-Mu. Amin. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, dan jadikanlah perpisahan kami selepas majlis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan keampunan daripada-Mu. Amin. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ya Allah, permudahkan segala urusan-urusan kami dan jangan Kau persusahkan kami. Rabbi tamim lana bil khair. Ya Allah, sempurnakanlah kebaikan untuk kami. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Yang berbahagia yang saya muliakan al-fadhil tuan pengursi, tuan-tuan imam, para asatizah, tuan-tuan guru, seluruh ahli jawatan kuasa, pegawai-pegawai masjid surau al-ikhwan, muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini. Allah Subhanahu wa taala masih lagi bagi peluang dan kesempatan kepada kita. Alhamdulillah, malam ini sebagaimana disampaikan tadi oleh Tuan Haji, alhamdulillah kita sudah sampai malam ke-19, malam ke-19 daripada bulan Ramadan. Mananya penggalan kedua daripada bulan Ramadan yang Nabi SAW sebut sebagai 10 hari yang penuh dengan keampunan dosa, tak lama lagi akan meninggalkan kita. Maka tuan-tuan, puan-puan yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, kita tengok diri kita, kita muhasabah diri kita, sudahkah kita termasuk golongan yang layak mendapatkan rahmat Allah? Sudahkah diri kita termasuk golongan yang layak mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala? Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, celaka seseorang yang berjumpa dengan Ramadan tapi dia tak mendapatkan rahmat Allah. Berjumpa dengan bulan Ramadan tetapi dia tak mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, maka tuan-tuan, puan-puan, pada kesempatan malam hari yang mulia ini, dalam masa berapa menit? 1 jam. 20 menit saja. Dalam masa 20 menit yang dibagi, insyaallah kita akan sedikit muhasabah, akan sedikit bermudakarah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa bagi kepada kita hidayah serta taufik untuk kita terus meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Keampunan dosa merupakan perkara yang memang Allah Subhanahu wa taala janjikan kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sebagaimana hadis Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu an yang mungkin tuan-tuan selalu dengar. Nabi katakan di bulan Ramadan ini 10 hari pertama adalah rahmat, 10 hari kedua adalah keampunan dosa, 10 hari ketiga adalah kebebasan daripada neraka. Saat ini, detik ini kita berada pada 19 Ramadan, maknanya kita sekejap lagi nak meninggalkan penggalan kedua daripada bulan Ramadan yang Nabi sebut sebagai 10 hari yang di dalamnya ada keampunan dosa. Maka tuan-tuan, puan-puan yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, kalau kita kembali kepada tengok diri kita dan kita yang paling tahu tentang diri kita. Yang paling tahu tentang diri kita ya kita lah. Kita yang paling tahu tentang diri kita. Berapa banyak dosa maksiat yang sudah kita buat kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa dosa maksiat yang telah kita buat kepada
makhluk-makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala, manusianya, haiwannya, kemudian juga tumbuh-tumbuhan dan seluruh ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Justru itu baginda sallallahu alaihi wasallam katakan manusia memang tak terlepas daripada dosa. Baginda katakan di dalam hadis, kullu bani adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Kata baginda, setiap manusia ini, ya, kullu bani adam, setiap manusia, seluruh manusia khata', semuanya bersalah, semuanya ada dosa, semuanya ada silap. Tuan-tuan, puan-puan, kalau kita nak koreksi, nak rinci satu persatu tak cukup kita nak kira, tuan-tuan. Berapa banyak dosa yang mata kita buat? Berapa banyak dosa yang dilakukan oleh mulut kita? Berapa banyak dosa yang dilakukan oleh anggota tubuh kita? Justru itu tuan-tuan, karena manusia ini tak terlepas tiap-tiap harinya, tiap-tiap saatnya daripada dosa dan maksiat, Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan kasih sayangnya, Allah bagi peluang seluas-luasnya, ya. Amalan-amalan yang kita buat, ada di antaranya bila kita buat, Allah akan bagi keampunan dosa. Termasuk bulan Ramadan yang kita laksanakan puasa di bulan ini, Allah janjikan Allah akan bagi keampunan dosa kepada setiap orang yang betul-betul menunaikan hak Ramadan dengan puasanya, dengan qiyamnya, dengan zakat fitrahnya dan amalan-amalan yang lain, sampai ke hari raya nanti, raya dalam keadaan terampuni segala dosa-dosanya. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, dosa kita kepada Allah banyak, dosa kita kepada manusia banyak. Tuan-tuan, ketakwaan, perkara takwa sering disampaikan, antara bahkan di dalam khutbah Jumat, antara rukun khutbah adalah wasiat takwa. Setiap khatib mesti berwasiat kepada hadirin supaya meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Ketakwaan dalam artian melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah. Dan tuan-tuan, puan-puan, antara hikmah daripada puasa sebagaimana yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran adalah lahirnya generasi muttaqin, lahirnya generasi orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang soleh. Yang kata para ulama, seseorang tak akan dikatakan bertakwa, seorang tak akan dikatakan soleh kecuali dia menjaga dua perkara. Pertama, dia menjaga hablum minallah, yang kedua menjaga hablum minannas. Menjaga hubungan baik dengan Allah, menjaga hubungan baik dengan manusia. Buat kebaikan kepada Allah, buat kebaikan kepada manusia, jauhi dosa dan kesalahan kepada Allah, jauhi dosa dan kesalahan kepada manusia. Tuan-tuan, baginda sallallahu alaihi wasallam ada menyebut di dalam hadis, kata baginda, daripada umatku ini ada golongan yang bankrupt. Ada golongan yang bankrupt. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan, golongan ini di akhirat kelak adalah golongan bankrupt. Siapa tuan-tuan golongan orang yang bankrupt ini? Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan, ya, maksud daripada hadis tersebut, ya, orang yang bankrupt di akhirat adalah orang yang dekat kepada Allah, dekat kepada Allah dengan melaksanakan perintah-perintah Allah, buat baik ibadah kepada Allah, tapi dia tak menjaga hak-hak manusia, tak menjaga hubungan baik dengan manusia. Orang seperti ini di akhirat nanti akan digolongkan oleh baginda sebagai golongan orang yang muflis, golongan orang yang bankrupt. Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, kata baginda, atadruna manil muflis, wahai sahabat-sahabatku, tahukah kalian siapakah orang yang bankrupt? Maka kata para sahabat, al-muflisu fina man la dirhama walahu wala mata. Orang yang bankrupt di tengah-tengah kami adalah orang yang tak punya duit, tak punya harta benda, tak punya kemewahan-kemewahan dan fasiliti hidup. Orang yang bankrupt adalah orang yang punya modal banyak untuk berniaga, untuk berbisnis, tapi bukan untung yang dia dapat, justru modal yang dia sediakan habis, ya, hangus, ya, sampai diisytiharkan dia sebagai orang yang muflis. Itu disebut orang yang muflis di tengah-tengah kita, orang yang bankrupt. Maka kata baginda sallallahu alaihi wasallam, al-muflisu min ummati, orang yang muflis yang aku maksud, orang yang muflis yang aku maksud dari kalangan umatku kelak pada hari kiamat adalah orang mayati yaumal qiyamah bi sholatin wa zakatin wa shaumin wa hajjin. Orang yang datang, orang yang muflis adalah orang yang datang ke akhirat, dia mati dalam keadaan membawa pahala sholat yang banyak,
membawa pahala puasa yang banyak, membawa pahala haji dan umrah, membawa pahala sedekah, zakat, dan amalan-amalan yang lainnya. Sampai diibaratkan ibadah yang dia bawa lebih besar daripada gunung. Tetapi tuan-tuan, orang ini kata baginda dia hanya setakat buat hubungan baik dengan Allah. Sholat dia buat, tapi dia sakiti jirannya. Puasa dia buat, tapi puasanya tak menjaga mulut daripada riba, tak menjaga mulut daripada dusta, tak menjaga mulut daripada mengadu domba, tak menjaga mulut daripada khianat, tak menjaga mulut daripada membicarakan keburukan orang lain. Orang ini datang ke akhirat membawa pahala haji, membawa pahala umrah, tetapi dia lupa tak menunaikan hak-hak fakir miskin di kampungnya. Tak lupa dia tak membuat atau dia berbuat, ya, tak tunaikan hak-hak staf-stafnya, hak-hak karyawan-karyawannya, hak-hak orang gajinya. Dia buat banyak kebaikan, tetapi dia buat banyak dosa kepada manusia. Orang seperti ini kata baginda sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang bankrupt. Bankrupt macam mana tuan-tuan? Ya, bankrupt macam mana? Dikatakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, orang yang banyak amal, yang diibaratkan dia datang ke akhirat membawa amal sebesar gunung tuan-tuan. Besar, banyak ibadah yang dia bawa. Tetapi kata baginda sallallahu alaihi wasallam, pada saat dia nak berjalan menuju kepada surga, pada saat itu ada seorang ahli neraka berteriak, "Wahai malaikat, jangan biarkan orang tadi masuk surga. Aku adalah jirannya dan aku selalu disakiti oleh dia." Ada lagi yang berteriak, "Wahai malaikat, jangan biarkan orang itu masuk surga. Aku adalah karyawannya, aku adalah orang gajinya, yang gaji aku tak pernah dibayar oleh dia. Dia zalim, buat zalim kepada aku. Aku orang gajinya, aku jirannya, aku anaknya, aku adalah siapanya yang pernah dizalimi." Maka tuan-tuan kata baginda sallallahu alaihi wasallam, pada saat itu Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan malaikat supaya orang tadi kembali diadili. Ya, kembali diadili. Maka pada saat itu kembali diadili. Maka pada saat itu kata baginda sallallahu alaihi wasallam, orang yang dahulunya pernah dizalimi akan mengambil sedikit demi sedikit pahala kebaikan yang dia bawa. Orang yang pernah diambil hartanya dia akan menuntut supaya diadili, dan Allah Subhanahu wa taala tak akan berbuat zalim sehingga Allah Subhanahu wa taala ambilkan sedikit pahala daripada orang soleh ini, dibawa kembali kepada, dialihkan kepada orang yang pernah dizalimi. Begitulah seterusnya sampai kata baginda sallallahu alaihi wasallam, orang yang tadi diibaratkan datang ke akhirat membawa pahala amal lebih besar daripada gunung, tapi karena kezalimannya kepada manusia, ya, kezalimannya kepada makhluk-makhluk ciptaan Allah, akhirnya Allah Subhanahu wa taala, akhirnya orang tadi habis pahalanya. Bahkan kalau masih lagi berbagi ada orang yang terzalimi, yang belum diambil haknya, yang belum sempat mendapatkan haknya, maka Allah Subhanahu wa taala akan alihkan dosa orang ini, dialihkan kepada orang yang datang membawa amal soleh yang banyak. Sehingga tuan-tuan kata baginda sallallahu alaihi wasallam, orang yang macam ini adalah orang yang baik. Ya, maka tuan-tuan di bulan Ramadan yang mulia, yang antara hikmah di bulan Ramadan ini la'allakum tattaqun, kata baginda, supaya lahir generasi orang yang bertakwa. Justru itu baginda sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan ajar kepada kita, ajar bukan hanya setakat kita puasa, bukan hanya setakat kita qiyamul lail dengan sholat tarawih, witir dan juga tahajudnya, bukan hanya setakat dengan bacaan Al-Quran dibaca, dikhatam dan ditadabburi. Justru baginda sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita untuk kita menjaga hak Allah dan juga menjaga hak Adam, menjaga hak manusia, ya. Menjaga hak Allah dengan sholat, puasa, ya, kemudian juga kewajiban-kewajiban yang lainnya. Kemudian untuk kepada manusia, baginda ajar kepada kita supaya mulut kita dijaga daripada menggibah, daripada membicarakan keburukan orang lain, daripada berdusta, daripada mengadu domba dan lain sebagainya. Bahkan kalau orang yang tak mampu menjaga ni, tak mampu menjaga lisan ni, dia boleh dikategorikan oleh baginda sebagai orang rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, orang yang puasanya hanya setakat puasa, menahan diri daripada makan dan minum,
dan daripada berseronokan dengan istri, ya, dan juga dari perkara-perkara syahwat yang lainnya, tapi dia tak mampu nak menjaga lisannya daripada ghibah, namimah, dusta dan lain sebagainya. Kata baginda, orang ini dari puasanya dia tak dapat pahala, tetapi hanya yang dia dapatkan hanya setakat haus dan dahaga saja. Ya. Justru itu, selain daripada itu, baginda ajar kepada kita supaya kita betul-betul memperbaiki hubungan dengan manusia. Antaranya Nabi anjurkan kepada kita di bulan Ramadan yang mulia ini untuk banyak-banyak bersedekah. Antaranya dengan memberikan jamuan berbuka puasa, antaranya dengan memberikan jamuan untuk sahur, antaranya dengan kita memberikan jamuan untuk moreh dan lain sebagainya. Ini adalah perkara kesempatan yang Nabi ajar, ya. Peluang sedekah di bulan Ramadan cukup banyak, ya, yang menjadikan seseorang hubungannya dengan manusia yang lain menjadi baik. Kalaupun tak buat yang sunnah-sunnah, tuan-tuan, ada kewajiban yang disebut dengan zakat fitrah di bulan Ramadan. Yang puasa seseorang tak akan diterima. Dikatakan dalam riwayat, puasa seseorang akan tergantung antara langit dan bumi, tak akan sampai kepada Allah kalau seseorang dipuasa tapi dia tak membayar zakat. Nah, ini perkara-perkara yang digalakkan oleh Nabi SAW supaya apa? Hubungan kita kepada Allah baik, hubungan kita kepada manusia baik, sehingga seseorang tak akan menjadi orang yang bengkak. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan kita Allah Subhanahu wa taala. Kalau dikatakan di dalam hadis yang Nabi sebut, ya, hadis tentang orang yang bengkak, orang yang banyak amalan saja datang ke akhirat, tuan-tuan, dia pahalanya lebih besar daripada gunung, itu boleh habis pahalanya kalau dia buat kezaliman. Kalau dia tak jaga hubungannya dengan manusia, macam mana pula dengan kita, tuan-tuan? Pahala dikit kita punya, solat kita jauh daripada kesempurnaan, puasa kita jauh daripada kesempurnaan, haji umrah kita jauh daripada kesempurnaan, dan juga amalan-amalan lain yang kita buat jauh daripada kesempurnaan. Maka tuan-tuan, di bulan Ramadan yang mulia ini adalah peluang, kesempatan untuk kita terus meningkatkan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kita kena tahu dan kita kena yakin 100% umur kita kalau kita gunakan untuk taat ibadah kepada Allah, itu belum cukup lagi untuk kehidupan akhirat, tuan-tuan. Kalau 100% umur yang Allah bagi kepada kita, ya, kalau 100% umur yang Allah bagi kepada kita, kita gunakan untuk taat ibadah kepada Allah, itu belum cukup lagi untuk perbekalan kita di akhirat. Macam mana kalau orang seperti kita, tuan-tuan? Jangankan 100%, mungkin tak sampai 500% umur kita, kesempatan hidup yang Allah bagi, kita gunakan untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Justru itu salafun saleh, tuan-tuan, mereka sangat paham dengan keadaan seperti itu, sehingga mereka merasa ada di dalam diri mereka, dalam kehidupan mereka, ya, satu sifat di mana mereka tak pernah puas dengan kebaikan yang dibuat. Ada peluang apa saja mesti mereka akan lakukan. Ada peluang kebaikan mesti mereka akan buat. Ya, Sayyidina Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Ya, walaupun Sayyidina Utsman bin Affan beliau merupakan menantu baginda. Yang pertama sebagai sahabat Nabi, yang kedua sebagai menantu baginda sallallahu alaihi wasallam. Bahkan baginda sudah jamin Sayyidina Utsman min ahlil jannah, termasuk ahli surga. Tetapi subhanallah, setiap peluang yang ada, setiap peluang yang sampai kepada Sayyidina Utsman untuk buat kebaikan, mesti beliau akan buat. Ya, mesti beliau akan buat. Masya Allah, pada satu ketika, satu peperangan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Utsman pernah menginfakkan 100 ekor unta dan juga dengan segala barang-barang perniagaan yang dibawa oleh unta tersebut. Yang jumlahnya berapa ribu RM, tuan-tuan, berapa juta RM, tak tahu kita, tuan-tuan. Ya, itu yang dilakukan oleh salafun saleh. Ya, masih banyak lagi kisah-kisah lain, termasuk Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Sayyidina Talha bin Ubaidillah termasuk sahabat Nabi yang sudah dijamin oleh baginda sebagai ahli surga, termasuk kepada sahabat Nabi dalam kategori al-asyara al-mubasysyirina bil jannah, 10 sahabat Nabi yang sudah dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tuan-tuan, kalau ada peluang buat kebaikan, ya, tetap beliau buat kebaikan. Tak merasa jemu, tak merasa puas dengan amal ataupun jaminan yang sudah ada. Pada saat turun firman Allah Subhanahu wa taala, ayat pertama daripada juzuk keempat, firman Allah, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kata Allah, kalian tidak akan mendapatkan kebaikan yang sempurna. Dalam tafsiran yang lain, kalian tidak akan mendapatkan surga
hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sampai engkau menginfakkan segala harta yang engkau miliki, segala harta yang engkau cintai. Maka pada saat itu ketika ayat ini sampai kepada Thalhah bin Ubaidillah, yang beliau pada saat itu berada di rumah bersama ahli keluarganya, ketika sampai saja ayat ini kepada Thalhah bin Ubaidillah, Thalhah bin Ubaidillah terus bangkit daripada rumahnya, berjalan menuju ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesampainya berjumpa dengan baginda, apa yang Thalhah bin Ubaidillah katakan, tuan-tuan? Ya, kata Thalhah bin Ubaidillah, wahai baginda, ya, wahai baginda, telah sampai ayat kepada aku yang menyatakan kalian tidak akan mendapatkan kebaikan yang sempurna, kalian tidak akan mendapatkan surga sampai kalian menginfakkan harta yang paling kalian cintai. Maka kata Thalhah bin Ubaidillah, seorang yang sudah mendapatkan jaminan surga, tuan-tuan, bukan seperti kita yang tak ada lagi jaminan surga. Kata Thalhah bin Ubaidillah, ayat ini telah sampai kepada aku, dan saksikanlah wahai baginda, sungguhnya aku punyai satu kebun yang paling aku cintai, ya, kebun kurma yang di dalamnya ada sumber air yang jernih, ya, yang paling, kebun tersebut adalah kebunku yang paling aku cintai, yang terletak di kawasan Bayruha. Maka kata Thalhah bin Ubaidillah, detik ini juga, saat ini juga, saksikanlah aku jadikan hartaku ini, kebunku ini, shadaqatan lil muslimin, sebagai sedekah bagi kaum muslimin. Subhanallah. Ya, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Penting kita baca, penting kita dengar, dan juga mengkaji kisah-kisah salafun saleh yang mereka perjuangannya sangat banyak, memiliki perjuangan mujahadah yang luar biasa. Kenapa, tuan-tuan? Karena sifat manusia ini ada dua, kata para ulama. Penyakit manusia ini ada dua. Untuk hal-hal dunia, manusia punya sifat rakus, tak pernah puas dengan keduniaan. Tetapi untuk urusan agama, untuk urusan kebaikan, manusia sangat mudah puas. Nah, ini penyakit kita, tuan-tuan. Ya, manusia untuk urusan dunia tak pernah puas. Dan ini sebagaimana Nabi katakan di dalam hadis, kata baginda, "Lau kana libni Adam wadiyani minaz zahab la tamanna ayyakuna lahu thalis." Kata baginda, kalau anak Adam, manusia, Allah dah bagi kepada dia dua lembah emas, dua bukit emas, latamanna ayyakuna lahu thalis, mesti dia nak juga mendapatkan bukit emas yang ketiga. Nah, ini sifat manusia, tuan-tuan. Tidak punya rumah satu, nak rumah yang lain. Tidak punya kereta satu, nak kereta yang lain. Tidak punya sesuatu yang megah, yang cantik, nak juga yang lebih cantik. Itu sifat manusia untuk keduniaan. Tetapi untuk agama, tuan-tuan, kita sangat mudah puas. Nah, bulan Ramadan ini, sekarang hari ini kita sudah berada pada 19 Ramadan. Alhamdulillah, mungkin di antara kita sudah ada khatam Al-Quran sekali, ada yang sudah khatam Al-Quran 2 kali. Sehingga karena merasa saya sudah khatam Al-Quran, akhirnya tak mau baca Al-Quran lagi. Padahal ada peluang 11 hari lagi, yang 11 hari tadi kalau digunakan semaksimum mungkin, boleh untuk khatam Al-Quran sekali lagi. Ya. Contoh yang lain, tuan-tuan, yang paling mudah, surau ini saya yakin ketika awal-awal Ramadan mesti surau ini penuh. Betul tak, tuan-tuan? Mesti penuh. Sekarang dah mulai longgar. Ya, dah mulai longgar kemana? Mungkin di antaranya ada saudara-saudara kita, saya bukan suzon, ya, ini setakat taksiran sahaja, mungkin di antara mereka, ya, ada di antaranya yang merasa sudah puas dengan 10 hari. Rasa 10 hari yang Allah janjikan rahmat, alhamdulillah saya dah dapatkan rahmat tuh. Sedangkan keampunan dosa 10 hari yang kedua, rasa tak perlu lah, saya tak banyak buat dosa. Mungkin ada sebagian orang merasa macam itu, ya. Karena kebaikan yang dibuat, merasa amal ibadah yang dibuat, merasa cukup dengan amal ibadah yang dibuat. Itu penyakit manusia, tuan-tuan. Maka penting, ya, baginda ajar kepada kita dalam konsep dunia, Nabi ajar kepada kita supaya kita tengok orang yang lebih rendah di bawah kita, supaya kita bersyukur. Dan untuk hal agama, Nabi ajar kepada kita supaya kita tengok orang yang lebih banyak berkorban daripada kita, supaya apa? Supaya kita tak pernah puas dengan kebaikan, dan juga supaya kita ada motivasi untuk meningkatkan ketakwaan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Satu prinsip yang Nabi ajar kepada umat ini, Nabi ajar kepada kita, la yashba'al mu'minu min khairin hatta yakuna muntahahul jannah. Hendaklah orang yang beriman, kata baginda, jangan pernah puas dengan kebaikan sampai ujungnya dia mendapatkan surga daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, 60-70 tahun umur yang Allah bagi kepada kita, tuan-tuan, sebagaimana ulama kita katakan, tak cukup untuk berbekalan di akhirat. Belum lagi
kita tak ada jaminan akan selamat daripada golongan orang yang muflis. Belum lagi ya, nanti dihisab di akhirat, ya banyak pertanggungjawaban yang akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita yang belum tentu kita akan selamat pada saat itu. Maka tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, salafun saleh ya, dan kalangan tabi'in, atba tabi'in, sahabat tabi'in, atba tabi'in, dan ulama-ulama kita terdahulu, mereka sangat-sangat mengambil berat supaya ya, mengambil berat untuk supaya kita tak pernah puas dengan kebaikan. Tengok satu kisah terakhir yang ingin saya ceritakan, kisah daripada Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu katakan, ya, tiap kali Sayyidina Utsman lalu di kawasan pekuburan, mesti Sayyidina Utsman akan menangis. Mesti akan menangis. Maka pada saat itu ditanyakan kepada Utsman bin Affan, wahai khalifah, wahai Amirul Mukminin, kenapa tiap kali engkau lalu di kawasan kubur mesti engkau akan menangis? Mesti akan menangis. Maka kata Sayyidina Utsman bin Affan, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan hadis inilah yang membuatkan aku menangis bersedih. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kubur ini merupakan persinggahan pertama daripada persinggahan negeri akhirat. Faman najah minha, siapa yang selamat di kubur ini, di persinggahan pertama ini, fama ba'dahu aisaru minhu, maka persinggahan setelahnya akan lebih mudah lagi. Tetapi sebaliknya, siapa yang tak selamat di alam kubur ini, maka kata Sayyidina Utsman, maka kata baginda sallallahu alaihi wasallam, persinggahan setelah kubur akan lebih teruk lagi, akan lebih payah lagi. Maka kata para ulama kita, kenapa Sayyidina Utsman menangis? Padahal Sayyidina Utsman sudah mendapatkan jaminan surga. Sayyidina Utsman merupakan menantu baginda, merupakan ahli surga, merupakan Amirul Mukminin yang sudah ada garansi daripada Allah Subhanahu wa taala. Kata para ulama, ini nak menunjukkan bahwa Sayyidina Utsman bin Affan ya, merasa amal ibadahnya terlalu sedikit, merasa amal ibadahnya belum cukup lagi untuk menjadi penyelamat dia kelak di akhirat. Jadi siapa tuan kita dibandingkan dengan Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu? Kalau Sayyidina Utsman yang sudah banyak jaminan, yang sudah banyak pengorbanan untuk agama dan sudah mendapat jaminan daripada Allah, masih merasa amal ibadahnya sedikit, apatah lagi kita tuan-tuan. Salat kita jauh dari kesempurnaan, puasa kita jauh dari kesempurnaan, intinya banyak sekali kekurangan-kekurangan di dalam diri kita. Maka tuan-tuan, kesempatan bulan Ramadan yang ada yang berbaki setakat 11 hari lagi tuan-tuan, kita kena gunakan semaksimum mungkin untuk kita terus istiqomah di dalam kebaikan, sehingga betul-betul rahmat Allah kita dapatkan, keampunan Allah kita dapatkan, dan Allah jadikan kita, ahli keluarga kita, guru-guru kita, dan juga orang-orang yang kita cintai, min mutaqaillahi minan nar, termasuk golongan yang Allah bebaskan daripada neraka. Maksudnya orang yang dikata para ulama, orang yang dibebaskan dari neraka, maksudnya orang yang di bulan Ramadan menjaga hak-hak bulan Ramadan, maka Allah akan jadikan dia, bebaskan dia daripada neraka, dalam artian sepanjang tahunnya, 11 bulan yang akan datang sampai dia berjumpa dengan Ramadan yang akan datang, Allah akan bimbing dia ya, supaya terus istiqomah di dalam kebaikan sampai dia berjumpa dengan Ramadan, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu antara maksud hadis yang disebutkan oleh para ulama kita. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala, kiranya setakat itu saja mungkin yang boleh saya kongsikan pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kita ya, termasuk golongan yang sentiasa istiqomah dan terus-menerus meningkatkan ketakwaan. Ya, ketakwaan dalam artian yang kita sebut tadi, menjaga hubungan baik dengan Allah, menjaga hubungan baik dengan manusia. Karena tuan-tuan, sekali lagi, orang akan selamat, orang akan dikatakan sebagai muttaqin kalau orang ini boleh menjaga hubungan baik dengan Allah dan hubungan baik dengan manusia. Seorang tak akan dikatakan orang soleh, tak akan dikatakan orang muttaqin kalau dia hanya setakat menjaga hubungan baik dengan Allah. Apatah lagi kalau hanya setakat menjaga hubungan baik dengan manusia, jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan, itu sudah sedikit yang saya boleh kongsikan pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kefahaman kepada kita, dan Allah beri keistiqomahan, taufik hidayah, sehingga kita terus istiqomah di dalam kebaikan sampai kita husnul khatimah. Terlupa terakhir, hampir saya terlupa. Minta masa lagi 2 menit, tepat 2 menit lagi. Jadi nak sampaikan, saya mewakili daripada Ma'had Tahfiz Darul Quran wa Qiraat. Jadi pada kesempatan malam hari ini,
tuan-tuan ada peluang untuk menambah amal kita untuk akhirat, menambah pundi-pundi amal kita di akhirat, tuan-tuan. Ya, jadi di luar itu kita ada bawa buku-buku dan juga kita sediakan tabung derma, termasuk juga kita sediakan sijil wakaf. Tuan-tuan yang ada kelebihan rezeki boleh buat boleh ambil sijil wakaf itu, satu sijil harga Rp50 saja. Ini insya Allah akan menjadi amalan jariah yang pahalanya akan terus mengalir kepada kita sampai bila-bila, tuan-tuan. Kalau umur kita 60-70 tahun, ya, sholat kita, pahala kita akan terputus bila kita mati, tuan-tuan. Sedangkan dengan amal jariah ini akan menjadikan pahala kita terus mengalir kepada kita sampai bila-bila. Ya, kita bantu ma'had satu pondok, kita bantu sekolah. Insya Allah selama sekolah itu ada, selama sekolah itu melahirkan ulama hafiz Al-Quran, selama itu pula pahala akan terus mengalir kepada kita. Alhamdulillah pondok kita di pondok kami di Kelantan, di Ma'had Hafiz Darul Quran wal Qiraat, alhamdulillah masjid yang tengah dibina, ya walaupun masih dalam proses pembinaan, tapi alhamdulillah bila time sekolah memang 24 jam digunakan untuk kebaikan. Ya, kita mulai daripada lepas subuh, ya, lepas subuh sampai zuhur, ya, sampai zuhur. Jadi lepas subuh pengajian program di masjid, yang hafid yang menghafal Al-Quran, sholat di masjid, kemudian program menghafaz Al-Quran di masjid. Jadi pagi, siang, petang, malam. Ya, lepas asar itu tak tiap-tiap hari, beberapa hari saja. Selain itu, alhamdulillah kita gunakan untuk program-program belajar. Jadi selama itu, selama digunakan, selama itu pula pahala akan terus mengalir kepada kita. Apalagi tuan-tuan, kalau dari tempat itu lahir ulama-ulama, lahir hafiz-hafiz Al-Quran, selama itu pula pahala akan terus mengalir kepada kita. Yang terlebih lagi di bulan Ramadan, tuan-tuan, bulan Ramadan, sedekah di bulan Ramadan, pahala dia adalah pahala wajib. Kenapa? Ya, karena Nabi sebutkan ibadah sedekah di bulan Ramadan adalah afdhalus sedekah, sedekah yang paling afdal. Justru itu, tuan-tuan, saya ingin kongsikan satu perkara yang Nabi SAW dikatakan di bulan Ramadan baginda ini sangat banyak dermawan, lebih dermawan daripada hari-hari yang lain. Ya, lebih dermawan daripada hari-hari yang lain. Jadi kenapa alasannya? Jadi kata para ulama kita, termasuk oleh Ibnu Rajab Al-Hambali diterangkan ada alasannya. Pertama, karena bulan Ramadan bulan yang agung. Kedua, karena bulan Ramadan adalah bulan kedermawanan Allah. Jadi siapa yang buat dermawan kepada Allah, Allah akan lebih dermawan lagi. Nah, siapa yang dermawan kepada Allah dengan waktunya, dengan kesempatannya, dengan rezeki, duit dan lain sebagainya, Allah akan lebih dermawan lagi. Ya, kalau di bulan-bulan yang lain Allah sudah dermawan kepada kita, di bulan Ramadan Allah lebih maha dermawan lagi. Nah, yang terakhir sekali, Nabi SAW sebut menghimpunkan antara sedekah dengan puasa min mujibatil jannah, termasuk amalan ahli surga. Jadi tuan-tuan yang ada kesempatan, yang nak berbagi, yang nak keluarkan wakaf, bolehlah lepas majelis ini, lepas sholat witir nanti, tuan-tuan boleh buat pembayaran kat luar sana. Kalau boleh diniatkan untuk diri sendiri, atau diniatkan pahalanya dihadiahkan untuk mahir yang sudah tiada, insyaAllah Allah sampaikan kepada orang yang diniatkan. Jadi tuan-tuan yang nak buat pembayaran itu boleh buat selepas sholat witir nanti. Jazakumullah atas segala perhatiannya, kurang lebihnya mohon maaf. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.